Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр, бүгүн чэппиэр күнүс 2 час ол аата эһиги Саха көрдөрүүтүнэрэ компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиринэн Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Бүгүн кэпсэтэр темабыт олус интэриэһинэй. Ол курдук бары бэккэ билэр аатырбыт бырааттыы доҕордуураптар туһунан кэпсэтиэхпит. Станислав, Александр, Михаил туһунан бу кинилэри кытта алтыспыт, кинилэр манна өссө бииргэ төрөөбүттэрэ бааллар, бииргэ бу чороон бөлөххө сылдьыбыттар. Бу чаас устата туох баар кинилэр туһунан кинилэр олохторун барытын ымпыгын-чымпыгын барытын үчүгэй баайтык атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтиэхпит онон билиһиннэриэм ыалдьыттарбытын ол курдук биһиэхэ манна бу доҕордуураптар балтылара баар Мишаҕа эдьиий буолар буллаан дии Дьокуускай куораттааҕы оҕо дыбарыаһын сир симэҕэ образцовай үҥкүү ансаамбылын педагог хореографынан Теодонтан тахса сыл үлэлээн баран билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Михайловна Гаврильева кэлэн олорор. Манна өссө биһиэхэ республика хас да төгүллээх чемпионэ, Дальний Восток зонатын урожайга чемпиона, Саха сиринээҕи остуол тенниһин федерациятын бочуоттаах президенэ, бырааттыы доҕордуураптары кытта бииргэ оонньообут Альбина Никитина Поисеева бар. Сөп. Ону тэҥэ манна биһиги бэккэ билэр киһибит, убаастыыр киһибит Сахара спорт ассоциация президенэ, Саха Республикатын үтүөлээх юриһа Александр Николаевич Ким кимэн олорор. Оннуттан бу Александры Михаилы кытта эмиэ алтыспыт киһи, онон элбэҕи биһиэхэ кэпсиэҕэ. Ону тэҥэ биһиэхэ манна Хабаровскайдааҕы пединституту бүтэрбит спорт биэс көрүҥэр доҕоттор. Бастакы разрядтаах спортсменката ол курдук остуол тенниһэ, чэпчэки атлетика, волейбол, баскетбол уонна дуобат дии. Аха. Уонна Дальний Восток үрдүк үөрэхтэрин кыһатын 1978 сыллааҕы Буревестник обществотын чөмпүйүөнэ Мира Григорьевна Кузьмина Шишигина кэлэн олорор. Онтон бары бэккэ билэргит булу биһиэхэ булана ВИА диэ вокальный инструментальный ансамбл Чорон диэн этэргэ дылы сахалыы Битлстар диэ. Онно буллаҕына дьэ бу ким Михаил тугунан ынньаабыта бас гитариһынан диэ доҕордуурап онно онно буллаҕына ол туһунан дьэ үчүгэй бааты биһиэхэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Чорон ВИА икки састаабын уус-уран салайааччыта Дапсы группа тэрийээччитэ бастакы салайааччыта Георгий Георгиевич Сергучев кэлэн олорор. Дьэ, онон олус интэриэһинэй хастаап, дьэ, олус үчүгэй кэпсэтиини кэтэһэбит. Онон дьэ бастакы тылы биһиги кинилэри бииргэ төрөөбүт Татьяна Михайловнаҕа дьэ биэрэбит. Дьэ, аҕалыырга көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Мин дьиэ кэргэним туһунан кылгастык кэпсиэҕим. Аҕабыт биһиэнэ Михаил Федосеевич Догордуров суруйааччы этэ. Олох үөрэҕэ суох, ааҕар балаҕаҥҥа үөрэнэн суруйааччы буолбут киһи. Эдэригэр буола комсомол, активист бөҕөтө, ол ол саҕанааҕы тэрээһиннэргэ барытыгар кыттан холкуостааһын диэн, сириллэһигэ диэн, кулаактааһын диэҥҥэ сүрдээҕин активнай эбит. Онон буола активист буолан куоракка активистар слеттара киирэн кыттыбыт. Онно суруйарын эдэр эрдэҕиттэн сөбүлүүр буолан дьэ общественнай туох корреспондент буолан Кыымҥа да суруйа сылдьыбыт, Амма да хаһыатыгар суруйа сылдьыбыт, Чурапчыга уонна Социализм суола диэн хаһыакка эмиэ кэлин редактордыы сылдьыбыт. Онтон кэлин Чурапчытааҕы кыраайы үөрэтэр музейга директорынан хара өлөр да үлэлээбитэ. Ийэбит буоллаҕынан Мария Христофоровна Кривошапкина аҕабытыгар киргэн тахсан баран алаастан дьэ Чурапчыга киирбит. Ол аҕана Чурапчыга дьэ пром артыл диэн аһарыллыбыт. Онно дьэ сүүрэн тиийбит мин олох первый нүөмэрдээх приказка первый нүөмэрдээтим диэн күлэр этэ. Атах таҥаһын сыаҕа аһыллыбытар кинэн обувщик буолбут бастаан. Онтон истинэр сыаха арыйбыттар истэнньэн. Кэлин таҥас кырыйааччы, истинэр сыах биригэдьиирэ буолбут. Вот онтон уолаттарбытыттан аҕалаан кэпсээтэхпинэ буоллаҕына Станислав аҕалаатаҕа дии бастаан. Ону дьэ студеннар бу тахханнар көрдөрбүттэр. Кэм хайдылаах дьон буолла дии. Маннык мэши маннык бараан төттөрү таары хатайда маннык оонньуу бар диэннэр. Ону сөбүлээннэр дьэ табаарыһынан Петя Оконешниковтыын лобзигынан фанеранан быһаннар ракетка оҥостубуттар. Лаппаахы дииллэр этэ. Лаппаахы оҥостоннор доордуураптар остуолларыттан аҕалааммыт теннисист буолбуппут дииллэр этэ. Оннук онтон балаана ким Сафронов Афанасий Кирикович Чурапчыны Чурапча спортивная диэппит де ДСО урожай председателя кэлэн дьэ кини тэрийэн кини остуол оҥотторбут бастакы ракеткалар баар буолбуттар эриһиинэ билиһа быылаах буолалар дибэтта оннук оннук дьэ олох туох да киэһэни быһа оонньоһулайыахпытыр да оонньуур этибит диэн кэпсииллэр вот онтон дьэ туохха бастаан Күрэхтэһэ куоракка ахсыс кылааска сылдьан киирбиттэр. Онно бэйэлэрин хамаандалара бастаабыттар. Мин убайым балаҕаны бастаабыт бастакы миэстэни ылбыт эбит. Онтон дьэ хооруу дойдуга барар буоллулар. Ол аата Дальний Восток Уссурийскайга барбыттар эбит. Бастакы хараҥаччылар буллаа дии. Бастакы хахайрыттан. Аха, тохсус класска Остуол сылдьаннар. тенниһигэр. Тохсус класска сылдьаннар. Дьэ биһи дьиэбитигэр түрүлүөн бөҕөтө. Маамам Володя хоҕуруу дойду дьонно бары пиджактаах көстүүм кэтэллэр диэн аҕатын көстүүмүн кэтэрдин гитары баҕа боҕо. Ону уолаттар балаанын вельветинэн туох толстовка диэн тиктэрдилэр. Ол аҕана биһиэхэ Чурапчы толстовка бар этэ. Вот оннук киэргэнэн бардылар. Дьэ биһи биирдэ оскуола бараары аһыы олордохпуна радио Москва радиота Станислав Доҕордуурап Петр Оконешников, Мария Кронникова, Клара Собакина кыайдылар диэн, Дальний Востокка кыайдылар диэн, уонна Москва, ээ халгыы Калуга бардылар диэн. Биһи дьэ соһуйуу бөҕө үөрүү бөҕө Москва радиотыттан кэпсээтилэр диэн. Просто ынырыктаах солун буолла. Вот. Онтон Александр Баланов, Александр биһи кининар Адьаха уонна кини оонньообута 11 сыл манна сборная команда сылдьыбыт Саха сирин сборная команда алдьархай элбэх эргэ күрэхтэһиигэ сылдьыбыта. Дьэ күрэхтэһииттэн биһиэхэ кэһии боҕотун аҕалар. Пластинкалары аҕалар. Дин Рид диэн, Битлз диэни биһиги онно бастаан иһиттибит. Онтон ийэбитигэр булана өтүүк аҕалла, электрическэй өтүүк. Просто үөрүү сенсация буола буолдубут. Онтон эдьиийбин биһиэхэ буолан спортивнай сумка аҕалбыт. Оҕолорго кимиэхэ да уһаарар биһиэхэ эрэ бар. Просто үчүгэй кыра сиини дьүһүннээх үчүгэй да үчүгэй спортивный туох. Онтон Александр Балаҕанын туоха педучилищены бүтэрэн тренердээбитэ Чурапчы оҕолорго. Элбэх киэн туттар үөрэнээччилэрдээх. Хаамай киэн туттар үөрэнээччилэр Светлана Николаевна Башарина учууталын курдук кини эмиэ тренер буолбута теннискэ. Школа-интернатка оҕолору үөрэппитэ уонна кэлин институтка эмиэ тренердээн. Элбэх үөрэнээччилэрдээх, элбэх маастардар таһаарбыт киһи. Бу туохтарбытын, турнирдарбытын кини наһаа үчүгэйдик эмиэ көмөлөһөн, иилээн-хаҕалаан ыытар диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Вот онтон Мишабыт Паламетон оҕо сылдьан улахаалаатаҕа дии эбээтин туруоран эбээчичиккэлиэх диир үһү уонна эбээтэ ороҥҥо олорон бараҕан биэрэр үһү мээчиги ону кини төттөрү хаайааччы буолбут буолар үһү. Кини Миша балаан бастакы ситиһиитэ сэттис кылааска сылдьан манна куоракка оҕолорго киирэн бастаабыт сэттис кылаас оҕото онно ол саҕана саастарынан араары иин диэн суох буоллаа дии Онон онус кылаас иһин оҕолорун кыайталаан дэлби соһуппут. Ытаппыт даҕаны үһү, соһуппут да үһү. Инньэ гынан Министерство просвещения ЯССР почетный грамота биэрбиттэр. Сэттис кылаас оҕотугар. Вот, дьэ кылгастык Татьяна Михайловна, это бу Станислав, Александр, Михаил арыттара саһанын арыттара хайдаҕай? Кыра-кыра кыра Александр 5 сыл балас эбит. Аха, Миша была улаханнык балас. Уонча жыл болу да. Уонча жыл болу. Александртан кини Дәрә халгы тылы Альбина Никентьевна. Мен бастатан туран үтүө күнүнэн уонна бүгүн тенниһи таптааччыларга улахан бырааһынньык. Ол курдук Алдаҥҥа республика чемпионата командный чемпионат буолан сүүрбэччэ хамаанда кэлэн киирсэ сылдьаллар, сүүстэн тахса бастыҥ спортсменнарбыт онно сылдьаллар. Онтон бүгүн радионан, телевизорынан бу биһиги Саха сиригэр аан бастаан теннис диэн сахаларга ааттаппыт дьоннорунан доҕордураптар буолаллар. Оттон чурапчылар, чурапчыларга буоллаҕына бу Чурапчы хамаандатыгар элбэх уонча сыл тухары барыта составыгар доҕордуурап, доҕордуурап Станислав, Александр, Михаил буолан истэхтэрэ дии да. Вот, онон үөрүүбүт биһи теннисистэр сүрдээх улахан, махтал эһиэхэҕэ. Мин эмиэ бастаан оттон теннисист буолан тыа оскуолатын бүтэрэн баран ыраахтын Доҕордуураптар Оконешников диэн бу хоруоллар оччолорго кинилэр республиканы иҥэн кыайаннар олорго киирэн оройуон сэттэ кылаастаах оскуолатын күрэхтэһиитигэр химбэккэ оонньооммун кинилэр харахтарын далыгар киирэммин Чурапчыга дьэ сборга ыҥырылынным. Таҥара дьиэтигэр онно дьарыктанар этибит. Ол дьарыктанаммыт манна куоракка киирэммит хайын элбэхтик күрэхтэһэн, билин бэйэм да билбэппин диэбит курдук хаартыска баар сэттис кылааһы бүтэрэн баран хаамай эдэр спортсменка буоламмын хаастаах Иван Чиркоев велосипедка чемпионнаан эмиэ кубок туттаран турар хаартыскалары Чурапчылар биһи бары уопсайынан наһаа элбэхтик хаартыска түһэр этибит. Ол онно биһи уолаттарбыт эти бастатан туран бастакы хамаандабыт Станислав Доҕордуурап уонна Петр Оконешников. Петр Оконешников солбуллубат хапытаан, барыбытын бары дьаһайар. Уонна 62 сыллаахха дьэ туох биллэн Хин оонньуур кылаас үрдээн бастакы чемпионат Саха сиригэр 56 сыллаахха буолбут манна республика киэнэ геологтар аэрогеодезистэр олохтообуттар оҥорбуттар эбит онтон чурапчылар дьэ бу 57 58 сыллаах уже чемпионат ыыталлар инньэ гынан ол кэмтэн ылата хин дьарыктанан ити этиллибит Афанасий Кирикович Сопронов билигин адьас сатаан санаабаппын хайтах курдук кини Бу кэпсэтэн, үп-ас булан биһигини теннисистэри түөрт киһини Дальнай Востогунан билин эттэххэ круиз курдук. Ити Магадан Өймөкөөнтөн хаҕалааммыт. Ровно баччаларга тымныы да тымныы үгэннээн турдаҕына хэтинньи бүтүүтүгэр тугунан Өймөкөөнүнэн, Магаданынан, Комсомольск на Амуре, Хабаровскай, Благовещенскай, Приморьеҕа эмиэ Владивостокка баран иһэммит биһиги поездка олорон бараммыт этэн олоруохпут иннинэ быһылаах буннан турдубут. Хаҥа дьылга дьиэбитигэр тиийиэхпит, онон аара ханнык эрэ туохха дэриэбинэҕэ онно билэллэр дэриэбинэ буолуо дуо куорат буоллаа диэн онно үчүгэй хамаанда баар диэн олоргутта оонньоон бараммыт дьэ ол төннөн кэлэммит үрдээх туохха Биробиджаҥҥа иҥҥэ барытыгар сылдьаммыт сүүрбэччэ күнү быһа көр бу хантан хаччы булан барыбытын тэрийэн кэпсэтэн тон онно гостиницаҥын диэн улахан суох биримэһиргэ баар эбитэ буолуо уопсайдарнаан студеннарнаан туохтаан көрсөннөр чэ күрэхтэһии гиэнэ адьахайдааҕа буолан онно араската үрдээн кылааспыт үрдээн кэлбитэ буолуо ити оннук буллаа итиннэ кыртыннаран аҕалан биһи манна республика чемпионатыгар араас спартакиадаларга барытыгар то чурапчылар инники сылдьар этибит оскуола оҕолоругар оскуола оҕолорун күрэхтэһиитигэр Станиславтаах ол Петр уже оскуоланы бүтэрэн барбыттарын кэннэ аны ону холбуйан Александр таҕыста, биһи Александры кытта киирэммит манна куоракка эти третья школалар үрдээх күүскэ чөйдүү оонньууллар этэ Юрий Тимошинна иҥин билэрим буолуо дии олор олору иҥин кыайаммыт онно эттэххэ Александр Алдьархай күүстээх команданы оонньооччу. Команда киирдэҕинэ просто үчүгэйдик оонньоон результата личнэйдээҕэр быдан үрдүк буолар этэ. Бу хамаандаҕа бэйэ кыайбыт уолугар киирэн бүгүн личкатыгар кыайтаран хаалан кып-кыра буолла, ытан шыҥшыйаахтыыр этэ. Аха. Итинниккинэммит биһиги Александрдааҕы кытта бу республика күүстээх оонньооччулара холобур Абыйтан Слепцов Коля, Слепцова Норуллана диэннэр бааллар этилэр. Уус Алдантан Максимов Дима, Тааттаттан эмиэ Вырдылина Люба, Максимов Дмитрий диэнчэ команда буолан Покровскайтан Тимофеев диэн бараммыт хаста да үстэ зонаҕа оонньообуппут. Ол оонньоон мин бастакы сырыыбын кимнээх кытта Станиславтаах кытта 63 сыллаахха тахсан Благовещенскайга оонньообуппут. Ол иннинэ кинилэр били Россия тугар финалыгар тиийэннэр ол кыайан хотон кэлбиттэрэ Станиславтаах 63 сыллаахха биһиги иккис миэстэ буолбуппут. Иннинэн Россия финалга барбатахпыт. Онтон 64-кэ 65-кэ Читаҕа Булан Удаҕа оонньооммут Александрдааҕы кытта биһиги Россия бара сылдьыбыппыт. Онно бараммыт бэһис төрдүс буолан кэлтэлээбиппит. Инньэ гынан оччолорго Миша кып-кыра оҕо. Били остуол оонньуон баҕарар убайдарын кытта особенно ол кэлин Мынчыровча киирэн үөрэнибэр Александр батыһан кэлэр. Олорор оонньотоллору дуу суох дуу диде хараҕа дьаһын теннис мээчигинэн маннык остуолга сылдьар. Ону чэ кэл диэн биирдэ эмэтэ аһынан биэрдэхтинэ сүүрэн кэлэр. Сүүрэн кэлэн оонньуур остуол таһыгар арыычча мээчик таҕыстар эрэ пыш гыннаран иһэр. Онтон остуол үрдүөр түстэҕинэ чугаһатан түһэрдэхинэ тиийбэт. Ону ытыыр. Туох буолла остуол аҕыйах били уочараттаан худьуалаан киирэн эргичийэн иһэр буоллаан дии. Ону Миша ол гынан баран бу куруутун дьоннорун батыһан убайдарын убайын батыһан тиийэн кэлэн оонньоон дьэ онтон ол хараҕынан да көрөн онтон оонньоон онтон дьэ ити кыайан-хотон кэлин Убайдарын хаамай ситиилэрин хатылыыр булла. Одьахайаан Бу Александр сахалартан бастакы бу Советский Союз спорт мастера кандидата буолан турар дии. Онтон буоллаана Михаил кини ситиитин хатылаан эмиэ булбута. Ага. Оннук туохтан да Михаил буоллаана били кэники кэмҥэ үөрэммит буолан оччолорго теннис уже хайдан барар кини Хабаровскайга баран үөрэнэр инньэнэн техниката атын уже били этэргэ дылы хайдыбыт техникалаах буолла. Александр буоллаана бэйти техника айааччы биһиэхэ тренер диэн суох этэ. Ону ханнык эрэ күрэхтэһиигэ ким эрэ биирдэ, иккитэ үчүгэйдик охсубутун иҥин кини өйдөөн кэлэн хатылатан холобур билигин хаамай туттуллар топ-спин баар буолла. Ону маннык киниэхэ буолар ээ диэн домашний дьэ ол бэйэтэ айан Александр үрдээх тонкай үрдээх били куруутун мин этэбин куруһуманы өрөр курдук тонкайдык туох баҕайытык оонньуур этэ кыраһыабай баҕайытык ким Кэлин даҕаны ити оҕолорун эмиэ ол оннукка үөртэн араас эрийиини тойу барытын кини туохтаабыта. Афанасий Кирикович өссө биир үтүөтэ диэн буолар Москваҕа бу Россияҕа туох сборнай хамаанда аҕа оонньуур дьоннору кытта тэҥҥэ оонньоһор турутка үһүс Советскай Союзка туох үһүс миэстэлээх Голованов диэн аҕалан Чурапчыга биир ыйдаах сбор ыытан туох теннискэ туохтаах оҕолору сыһыаннаах оҕолору барытын мустаран онно оонньообута. Биһи ол онно оонньооммут кылааспыт үрдээтэҕэ дии. Ол оҥорон баран Афанасий Кирикович аны биһигини биэс киһини Бүлүү умнаһынан илдьэ барар. Тенниһи агитациялаан, тенниһи пропагандалаан. Инньэнэн биһи Мирнэйинэн, Бүлүүнэн, Бүлүүнэн, Сунтаарынан, Ньурбанан барытынан кэрийэ сылдьаммыт. Дьэ ол хамаандалар оҕолору ол дойдуга оонньуур дьоннору мунньаммыт күрэхтэһии буола ыытар этэ. Оннук кэнэн ол кини тенниһи бэйэтэ аны Афанасий Кирикович оонньообот саастаах киһи буоллаа дии. Только дьахайдаах дьэ хатабыллаах бу тэрийээччи буолан тенниһи пропагандалаан специально ол оннук илдьитэлиэр этэ. Бу чугас оройуоннар Заречнайдар иҥин бары көрсөбүт. Онтон туох Бүлүү эҥэрдэри оннук гынан таһартаабыта. Конечно, кэлин Мирнэйгэ маастарга тиийэ дьоннор кэлтэлээбиттэрэ, Нерюнгригэ кэлтэлээбиттэрэ. Но бастакы оонньооһуну бу хахалар кэлэннэр, хахалар тиийэммит Саҥа саҥа таһымга таһардаххыт дии. Ол сэргэх сэргэх сэргэхсии таҕыстаҕа дии. Тахса. Биһи даҕаны итин таһымҥа ньуохпут сөбөбүт диэн. Оннук оннук этэ. Онон дьэ бу бырааттыы доҕордуураптар. Аны бу айылҕаттан этэргэ дылы бу теннискэ ананан кэлбит курдук дии. Бары бары холобура биир киһи үчүгдүк спорка кыттыан сөп буолла. Онтон бу холо 5 сыл арыттаах быраата, өссө 10 сыл арыттаах быраата эмиэ он кинилэр таһымнарыгар дьаллар. О, Николай уолаттар эрэ буолбатах кыргыттар эмиэ адьаха үчүгэй гимнасткалар этилэр сөп да. Онон бу доҕордуураптар элбэх баай оҕолоох ыаллар ол улахан баай олбуордаах Чурапчыга илин баска диэлэх куруутун барыта оҕо буолар. Онно кэл бары онтон саас бэйэлэрин интэриэстэринэн кэлэннэр, ону төрөппүттэрэ үчүгэй бэрт буолан, үчүгэйдэрэ бэрт буолан, Онно же оонньуугун, онно же аһыыгын, онно же мэниктиигин. Бу оҕолор биһи балтыларбыт тэбис тэҥҥэ сүүрэн-көтөн туох баарга барытыгар оонньоһоллор этэ. Иитиилэр он. Сөп, махтал, Альбина Иннокентьевна. Дьэ, билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыратыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги бырааттыы доҕордуураптар тустарынан кэпсэтэбит. Дьэ, билигин тылы биһиги Александр Николаевич Ким Кимеҥҥэ биэрэбит. Кинилэри кытта бу Михаилы Александры кытта алтыспыт. Оны дьэ тылы эйиэхэ биэрэбит. Махтал. Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр бүгүн кырдьык биһи олус үчүгэй улахан кэпсэтиини ыыта олоробут. Станислав, Александр, Михаил Доҕотуураптар тустарынан. Түгэнинэн туһанан бу Татьяна Михайловна махтаныам этэ. Чахчы даҕаны бу убайдарын, быраатын спортивнай ситиһиилэрин туһунан кэпсэтии наада диэн бу биһиги Николай Гаврильевич өйөөн тайм-аут диэн хаамай дьон сэҥээрэр программатыгар киирэн олоробут. Оттон мин доҕордуураптар кытта бастакы билсиим диэн Покровскайга буолбута. Оччолорго Покровскайга оҕо спортивнай школатыгар мин остуол тенниһинэн дьарыктанар этим. Тренерым Таран Евгений Ануфриевич диэн Киевтааҕы физкультурнай институту бүтэрбит улахан специалист. Онно дьэ республикатааҕы турнир буолбутугар араас улуустартан дьон кэлбиттэрэ. Олор быыстарыгар ол Александр Доҕордуурап кэлбитэ. Ону то үксэ биһи оҕолорбут ньууччалар этэ, оҕотох саха мин этим. Ол гынан фамилиям киин буолан атыҥыраан миэхэ чугаһаабатаҕа. Онтон кэлин сахалыы кэпсэппиппэр соһуйан бэйэбит уолбут эбит диэн улаханнык чугастык ылыммыта. Ол курдук биһи Александрын билсэммит мин кинилэр тустарынан истэр этим. Тоҕо диэтэххэ, Евгений Ануфриевич республика чемпионатыгар манна куоракка киирэ сылдьан баран биһиэхэ кэлэн информация биэрэр этэ. Хайдах күрэхтэһии барбыта, кимнээх лидердыылларын. Онно биһиэхэ этэр этэ. Там якутские чемпионами стали чурапчинские ребята, братья Доргодуровы. Братья Доргодуровы очень сильные игроки. Они от природы очень талантливые. Ол эбэтэр ол Александры уонна Михаил этэр. Оччолорго Станислав били Москва үөрэнэ сылдьар быһыылаах этэ. Уонна мин билэбин Станислав даҕаны, Александр даҕаны, Михаил даҕаны универсаллар этэ. Мээчик буолла барытыгар үчүгэйдэр. Станиславыҥ даже сборная Московской области оонньообут киһи. Чемпион Московской области по волейболу. Эпта. Миша буоллаҕына кэлин футболлуур этэ. Очень мощная координация. Холобур, в полете задом кини киллэртиир этэ. Ол гынан олох биһи Хабаровскайга үөрэнэ сырыттахпытына улахан футболистар халлынаттар турар. Алдьархайдаах координациялаах мээчи олох чуолкайдык тутар этэ. Уонна то этиэм этэ Михаил Доҕордуурап уһулуччу талааннаах киһи бар өттүнэн. Уонна баҕар аҕатын баппыта буолуо, ийэтин баппыта буолуо. Мин ийэтин наһаа үчүгэй билэр этим. Тоҕо диэтэххэ манна куоракка каникулга кэллэхпитинэ киниэхэ ыалдьыттыыр Чернышевска 16 дробь 1 эптэ. Ол онно Мария Христофоровна, Устинья Христофоровна мииннэрин элбэхтэ испитим. Уонна элбэхтэ оонньоон көрүлээн Мишалыын. Мишаҕа мин туох буоллам фанат этим, потому что кини Чороон ансамбльга бас-гитарист этэ. Оччолорго Чорооннор биһиэхэ Битлз курдуктар. Элбэх Бастакы профессиональный ансамбль. Миша буоллаҕына киһи быһыытынан олус ыраас уонна сырдык уонна этэргэ дылы олус үчүгэй киһилии качествота элбэх этэ. Ким хаһан даҕаны кини маннык бэйэтин үрдүктүк туттубат, кимтэн эрэ ордук талааннаахпын диэн биир да тылы кыбыппат этэ. Ол гынан биһи билэр этибит Миша олус талааннаах диэн. Кэлин буоллаҕына кини ити мааҕын этэн аһарбыттара холобур Дмитрий Дмитриевич Максимов диэн кини эмиэ теннисист Таатта чулуута кини буола ШВСМ директор этэ мин киниэхэ 81 сыллаахха үлэҕэ киирбитим академическай отпускам биэрбиттэр ол иһин биир сыл ШВСМ-ҥа үлэлээбитим Дмитрий Петрович Коркинныын Виктор Павлович Шитиктыын боксаҕа Павел Михайлович Стасовтыын оҕунан ытыыга Ол кэнниттэн мин кэннибиттэн Михаил мин оннугар кэлин үлэлээбитэ. Ол гынан кини инструкторта хаалаан бан завуч буолбута, онтон директор буолбута. Үрдүкү спортивнай мастерство оскуолатын директора диэн бу успуорка олох улахан. Билигин отто сыһыспыт триумф курдук буоллаҕа. Ол гынан баран киһитин ахсаана аҕыйах гынан баран үс опорнай көрүҥ көҥүл тустуу, бокса, оҕунан ытыы дьэ бартын кинилэр дьаһайаллар этэ. Онон мин Михаил Михайлович Доҕордууровы этиэм этэ кини салайааччы быһыытынан успуорка киллэрбит кылаата олус улахан. сүҥкэн диэхпин син. Ото хомойуох иһин эдэр сааһыгар суорума суолламмыта биһи дьиҥинэн өр олорбута буоллар кини бээтин өссө көрдөрүөхтээх этэ министр да буоллаҕын мин соҕуйуохтаах этим. Онон ото кылгастык эттэххэ ити курдук. Дьэ это бу биһиги доҕордуураптара дьэ уһулуччу талааннаах диэт араас көрүҥҥэ барытыгар дьэ онто биһиэхэ манна эмиэ биир уһулуччу талааннаах Мира Григорьевна Кузьмина Шишигина олорор эппитим курдук биэс көрүҥҥэ дьэ бастакы спортивнай разрядтаах дьэ эн эмиэ алтыһан кэллэҕин дьэ кинилэр дьэ бу быраатты доҕордуураптар туһунан Онтон биһи доҕордураптары кытары ыаллыыбыт. Биһи ол урут уулуссабыт аата Сима Сергеева диэн этэ. Билигин бу Чурапчыга. Билигин бу Доҕордуурова диэн. Ээ, уларытыллыбыта дии. Иннигин оҕо эрдэхпититтэн бу Доҕордуураптары кытары Коркиннар диэннэр бааллар. Шестаковтар, Кузьминнар, уонна Герасимовтар, Поповтар бары маннык үчүгэй баайдык эйэлээхтик олорбуппут оҕолор. Уоннаттан Доҕордуураптар Доҕордуураптарга Бу спартакиадалар ыһыахха игин туохтар кэлэллэр бу спортивный спортивный салайааччылар кинилэргэ кэлэр этилэр. Ол иһин былаана олох культурный, спортивный туох барыта бу доҕордураптар туохтарыттан хааланар этэ. Уһайбаларыттан хааланар этэ. Аха. Уонна булларыттан ити аҕалара остуол аһыыр остуоллар улахан баай этэ. Ону буллаҕына били теннистииллэр киһээтин. Биһи булаччыларга кырабыт. Мин мин первый класспын игин онтон ол уолаттар оонньууларын көрөр буоллахпыт. Уонна кыргыттар бу Татьяна, ким Мария кинилэр эмиэ оттон оонньуу оонньуу сатыыллар быһалаата. Уонна буоллаттан биһи Чурапчы спорти Чурапчы средней школатыгар Захаров Баһылай Бүтрүбүскэ босана дьарыктаммыппыт үһүс үһүс класстан. Аха. Ону буолана школа оҕолоро бары туох диэн бу теннисисттэр уонна булаана спортивный гимнастика. Ону ити ким Маня, Мария Михайловна кини эмиэ туһунан олох күүстээхтик дьарыктанар этэ. Спортивная гимнастика. Онтон бұл Татьяна булдаҕына үҥкүүһүт буоллаҕа дии. Үҥкүүһүт. Онон бұл вообще спортивная культурная семья диэххэ. Наһаа эйэлээх улахан отон папалар суруйааччы буолар. Онно туох баар суруйааччылар барыта онно эмиэ мустар этилэр. Кулаковскайдар даҕаны ким Тарас ким диэтэй Сааба Тарасов таайыгын барыта онно куораттан кэлэр дьоннор бары онно кэлэр этилэр уонна оттон дьиэлэрин таһыгар Москвич уонна Жигули били постоянно саҥа буолла дьолу бы массына хаҥа үөдүйэн эрэр кэмигэр диэххэ уонна оттон доҕордуураптар дьиэлэрин кэннигэр наһаа улахан дьиэлээхтэр дьиэлэрин кэннигэр биһи лапталыыр этибит оҕордаан туохпут олча лапталыыбыт постоянно Уонна буллаҕына туох былаах быдьаһабыт, үспүйүн милиция диэн уонна милициябит плана бу отон бу инники уолаттар холобура ол Александр бу ким Шестаков Карл Герасимов Анатолий уонна ким Баһылай Посельский эмиэ биһи туохпут кининэн периодтара бу уолаттар былаана постоянно балыыһа тугар балыыһа алааһа бар ол балыыһа алааһыгар былаана волейболлуур этилэр адьахха үчүгэйдик Герасимов Герегин диэн уолаттан баар этилэр наһаа үчүгэй биһи көрөөччүлэр потому что биһи кыралар буллахпыт дии ону барыта спортивный туох этэ тумул этэ диэххэ сөп уонна оттон оҕо сылдьан была ол бара салааскалыы барар этибит итиннэ балыыһа алааһыгар уонна оттон ким Миша буол Миша Миша буолта уолаттартан ол убайдаахтартан кыра буллаҕа дии онтон ба биһигиттэн улахан миитин холор кини үс сылаҕа этэ ол иһин буллаҕына били кини командирбыт диэххэ Коркин Миша уонна Барахсана Вова диэнтэ дуоматчыт Посельскай Баһылай туга быраата Федя билигин ити туохха үлэлиир университет преподавателэ ити барыта үчүгэй баҕайы туох диэхпиний үчүгэй оҕолору кытта алтыһан бары улааттахпыт дии ким буллаҕына Романов Ефрем Васильевич диэн биһи биир баар суох генерал-майорбут Москва отставкаҕа барды кини эмиэ биһи барыта ити уолаттар бары туохтаан оонньуур этилэр Уонна оҕо сылдьан туохха арагайка иҥин оҥостоммут ол чапчаа диэн туох тыа тыабытыгар онно баран онно сөтүөлүүбүт уонна кинилэр ол чыычаахтар ытыалыыр этилэр. Уонна оттон биир туох буоллаҕына Миша ол эмиэ командирбыт туох таҥара дьиэтигэр буоллаҕына онно түүн именнэ түүн икки чааска. Игин туох иккитэ бара сырыттыбыт. Туох диэн онтон баран онно куттаммытын көрдөрөр быһылаах уонна була туох диэн ол туор кылаат көрдүллэр. Уотар кылаат көрдүллэр мен буолан үһүс класспын, үһүс төрдүс класспын, уота сэттис класспын булбуттар. Оннук итинник интэриэһинэй баай туохтара уонна туон характергытын игин туохтаан диэн быһылаах. Күүстээх булуоххут характердаах булуохтаах диэн буолуо. Абаһаттан куттаммат игин диэн. Онтон буоллар дьэ кинилэр теннистииллэр, мин буоллаҕына отон ону улаата улаатабын диэххэ. Уонна ол үһүс класстан кимиэхэ дьарыктанабын. Баһылай Бүтүрүөс дьарыктанабын. Онтон Баһылай Бүтүрүөбүс өлбүтүн кэннэ Александр дьарыктыыр. Александр үөрэҕин бүтэрэн кэлэр. Үөрэҕин бүтэрэн кэлэн биһигини утул дьарыктыыр буолаҕа. Ону ол миигин булаана ол Башарина Света мин баарбын кыра кылааска сырыттахпына туох Улан-Удэҕэ барар буоллубут. Улан-Удэҕэ күрэхтэһэ барар буоллубут. Ону буллаҕына биир командаҕа биир киһи туох тугунан перонан оонньуохтаах диэтилэр. Перо японская хватка диэн. Ону миигин Александр ылан туох ол хаҥа дьылга быһыылааҕа хаҥа дьыл кэнниттэн ол сайын бардахпыт ону хаҥа дьылга миигин көһөрөн кэбистэ. Иҥин вот азиатская хватканы онну көһөн хааллым. Отон уонна буллаҕына оннук ракетка суох, уну бэйэтэ кыһы туохтан кыһан ол ол ракетканы миэхэ оҥордо. Интэриэһинэн бар ол ракеткам онтон өргө дылы баар этэ. Ол ракетканы онтон үрдүк үрэххэ киирбитим, ол Хабаровскайга бараммын. Онтон так Миша буоллаҕына так ол хайда этэй онтон ол улаатабыт подростоктар буолабыт оскуоланы бүтэрэннэн отон доҕордураптар туохха Дьокуускайга көһөн хаалаллар Якутскайга көһөн хаалаллар онно оттон онно оҕолорун үөрэттэригин буллаа дии онтон буллаҕына түөрт хостоох квартира атлаһаллар Дьокуускайга Оны буолана биһи аймахтарбыт наһаа суохтар буолла Дьокуускайга мин мин буоллаҕына первый курска это школаны бүтэрэн баран спортивный школаны бүтэрбитим. Спортивный школаны бүтэрэн бараммын 76 сыллаахха Хабаровскайга бараммын бэйэм бараммын Хабаровскайга үөрэххэ киирэбин. Ону буоллаҕына туох приемная комиссия буоллаҕына Оттон миигин көрөллөр бу докуменнарбын, ону баскетболистка эбиккин, волейболистка эбиккин дииллэр. Оттон көрүҥүм элбэх буоллаа дии. Ону буолана көрөн баран теннисистка эбиккин диэтилэр. Ону бу теннис теннискэ буолан биһиэхэ маны командабыт суох пединститутка диэтилэр. Онон эйигин биһи теннискэ киириэххин туох диэн спортивный игры буоллаа дии. Теннискэ хайан дьарыктанан диэтилэр. Онон дьон оннук ол экзамен туттаран ыарахан ба экзаменнери физика туох сочинение бассейн хаҥамды бассейн көрөбүт онно улахама бассейн баар Хабаровскайга. Дьоннук туттарым киирэн хааллым. Бастакы курсу бүтэрэбин. Уонна ол дьарыктана сылдьаммын Динамо диэн обществоҕа ону дьарыктанан дьарыктана сыртахпына ато дьарыктанар былаам. Дьонно ол тренер игин диэн биһиэхэ суох онно ол биир Геннадий диэн уол нуучча уола дьарыктыыр диэххэ сөп. Кини буллаҕына этэр буллаҕа туох диэн биһиэхэ командабыт суох пединститут командата суох диэн ону була мин киниэхэ этэр буллаам диэн хасаха иһигэр ону туох биир үчүгэй теннистиир ол бар диибин ол Мишаны Мишаны этэбин ону бу кини кини кэллээ биһи бахча командабыт олох күүһүрэр диэн ону онтун үчүгэй батык ону кэпсэтэммит мин кэлин пин бастакы курсы бүтэрэн бараммын кэлэн иһэммин Хабаровскайга Хабаровскайтан кэлэн иһэммин вот Чернышевского 16 16 дробь один баны хонобун икките икките үстэ хоммутум буолла ону ол хонобун ону баны маамалар баар буолла дии ону шөбөтө кэстэбит ону бастакы бастакы курсу бүтэрбиккин игин диир онно ол туох диэн буолла Миша була тугунан дьарыктанар тугун Питер Шишин билэрбит быһылаах муну ол тугунан дьарыктанар буолла дии шороҥҥо ыллыыр эбит музыка оннук маннык ыллыыр Ону буона маамалара туох сөбүлээбэт эбит кини туох буолла кини спортсмен диир. Спортсмен диир спортка Музыкаҕа дьарыктанар билээбэт. Ону отон Хабаровскайга дьэ бар диир миигин. Онтон мин отон уже оннук бар диибин, аха оннук балан балан бар диэтим онно туох Миша биле хотору кэлиэ диэтэ. Миша кэллэ, ону кэлэрин кэпсэттэхпит дии. туох бараҕын диэн наһаа үөрдэ. Манна хардара кырдык сылайбыт курдук этэ Якутскайга. Онтон баран ону онтон хадда экзамен туттарабын игин диин буллаҕа дии. Онтон экзамен конечно ыарахан гынан баран педучилище кэнтэн туттаран буллаҕан дии. То самое главное бу тенниске булан наһаа күстээх буллаҕа дии. Онно киирдэ да? Онтон ыҥыран ламмын оннук ол кэлэн киирдэ. Ол сайын баран туттарыста. Уону чубатык экзамен туттаран киирэн хаалла. Оны тенниске жана? Тенниске команда хаян сборная команда ол пединститут биһиги болдубут. Аха. Үчүбатык онон дьарыктанныбыт. Бата сахаларбыт онтон буланы бу ким Александр Саша ким кимен ким Саша ба кэллэ те кини иннинэ кэннетин ду. В общем, кини кэнниттэн аа кини кэлэн ону биһи бары команда буола түстүбүт. Ааха команда ол бастакы ракетка буонна Миша оонньуур, ааха иккис ракетка буонна Саша оонньуур, мин буону кыргыттарга үһүс ракетка. Оннотон ол ол иннинэ буола мин Мишалыын онтон туохха туохха Биробиджаҥҥа, Усть-Илийскэйгэ баран күрэхтэһэ барар этибит. То кими да тулуппат этэ. Үчүгэй бата конньун буллаа дии. Уонна тон хаама улахан туохпут ситиһиибит буоллаҕына ол общество так туох диэн күрэхтэһии буоллаа дии. Дальний Восток и Сибири среди среди вузов диэн. Среди вузов выше выше учебных заведений тэһиттон аҕыс сыллаахха хэттон аҕыс түһэттон тоҕус үчүгдүк ити сылын общество буревестник диэн. Онно күрэхтэһэбит бу бу составынан сахалар ол тугу көмүскүүбүт пет институту көмүскүүбүт. Оны кыйдыгыт Онну кыйдыбыт Миша бастааты бэйэтин да ракеткатыгар мин бэйэм туохпар эмиэ бастаатым. Саша үһүс буолбутун да. Үһүс буолбута. Иннигинэн команданан оннук бастаан тахсыбыт. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Ити улахан ситиһиибит итиннэ баар. Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, дьэ бары кэтэһэлэр буолуохтаахха дьэ чорооҥҥо дьэ хайдах киирбитэй уонна хайдах кини онно ити уосана сыһыана бу ону булана Георгий Георгиевич билигин кылгас тохтобул кэннэ кэпсиэҕэ дьэ бары кэтэһэлэр буолуохтаахтар. Аатырбыт дьэ чороон бөлөх дьэ манна хастаабын туһунан шөбатык Георгий Георгиевич кэпсиэҕэ. Билигин кылгас тохтобул кэннэ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ, бүгүн биһиги бырааттыы доҕордуураптар туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ, билигин отон маған хэрпитим курдук, дьэ, аатырбыт Чороон бөлөх туһунан кэпсэтиэхпит. Онно биһиэхэ манна бу Чороон бия икки составын уус-уран салайааччыта, онно аатырбыт эмиэ допсы бөлөх тэрийээччитэ, бастакы салайааччыта Георгий Георгиевич Сергучев кэлэн олорор. Дьэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн дьэ. Михаил дьэ онно бас-гитарист этэ хайдах уосунан бу киирбитэй? Холобура спорт уонна бу музыка диэн бу культура эйгэтэ диэн туох буллаа дьэ атын атын эйгэлэр буллаа дьэ ону хайдах манна кэлбитэй кини? Хайдах билсибиккитий? Антон ити мин этэллэр дии талантливый человек, талант, талантлив во всем диэн Миша ром барыта баар ити. Оттон михи Мишалыын Чорооҥҥо кэнники киирэбит. Ким били бастакы состав Москва бараннар программа оҥорон стажировкаланан кэлэллэр. Ол кэлэн баран биһигини ким ыҥырар Савин Вячеслав Кини гитарист Чорон Дьаһыйа. Биһини кэмитин ыҥырар. Ыҥыран биһи буоллаҕын дьэ он туох били сайын отпуска бириэмэтэ буолар. Онно буоллаҕына бары көһөн Чорон тоҕол биһи киирээччи Осон били Доҕордуров Доҕордуров Миша Владимир Мохначевский Вячеслав Чурапчылар. Ол иһин сайын отпускаларын кэмигэр онно көһөн тиийэбит. Мин буолла үөрэнэ университекка үөрэнэ сылдьабын. Эми туох буолла үөрэ каникул кэмэ. Онно бараммыт сайыны быһа буллах туох этэ бэс ыйын саҥатыттан бэс ыйын саҥатыттан күһүн балаҕан ыйыгар саҥатыгар диэри онно сылдьабыт. Онно олоробут. Бу доҕордуураттар улахан байыылаахтар. Ол, ол саҕана улахан дьиэ диэн Онно үчүгэй баҕайы дьиэ, улахан баҕайы дьиэ. Онно били бу Татьяналаах, Манялаах уже ыал буоланнар бары атын иһин олороллор. Скорокка тибаттабыт сүэр дии. Эчиим эрэ. Атын онон буолла биһиги ол дьиэҕэ уолаттар бэйэбит олоробут. Мин студенткабын. Дьонно биһиги олоробут. Дом ДК Дом культуры буолла дьэ туохтуубут дьарыктанабыт программа оҥоробут. Түргэн дьараммыт репертуарын хаҥатар буоллахпыт дии. Миша ол Миша бас-гитарист буолар. Ол иннинэ Махначевскай бэйэтэ оонньуур этэ, онтон Миша киирэн бас-гитарист буолар. Мин буоллаан тугунан ритм-гитарист диэн баар этэ. Биир лидер гитарист, соло-гитарист Савин Вячеслав. Мин буолла кис гитарабын, ритм гитара диэн. Ол да киирэн үлэлиибит. Туох Бу доҕордуураптар диэн мин онно көрөөт доҕордуураптар диэн дьэ били билигин этэллэр дии нууччалыы говорящая фамилия диэн. Онон наһаа сөхпүтүм ол говорящая фамилия диэн. Доҕордоро диэн күттүктүк тоҕо маннык фамилиялаах доҕордоро наһаа элбэх. Киһи барыта Онно доҕор. кэпсээннэртэ иһиттибит бары кинилэргэ кэлэн оонньуулар эбит, доҕотторо наһаа элбэхтэр эбит. Кидик ааттыын доҕордуураптар. Оннук аха. Дьоо сылдьама холор биддеме туохтубут Миша Михаил Михайлович бииргэ кылааһынньыктарын кытта наар көссө сотору сотору көссөбүт. Ону буолла Мин улах кинилэр кылаастарын одноклассниктарын курдук этим. Бэйэм бэйэм одноклассниктарбынаар бэйэм айаҕар айахтаах диэбил. Бэйэм одноклассниктарбынаар быдан элбэхтэ көрсөбүт. Ону буолла миин улах кини одноклассниктар мен олох бэлэн киилэрин курдук көрөллөр. Хайдара олох үөрэнэ хаалбыт. Ону көрүстэхпинэ туох баҕай. Миша ити били творческай киһи творческай уонна уопсайынан активнай маннык энтузиаст баайы буолла. Ол иһин наһаа хайдах туох да улахан айдааны куйдааны суох мин доҕотторум барытын мунньар, тэрийэр ол муһуннахпытына туга эмэ күрэхтэһии курдук наһаа интэриэһинэй кэрэхсэбиллээх баайытык сылдьар этибит. Мин наһаа бу сааһым тухары итинник Итиннэ кырдьыбытым диэн уонна атын туохха маннык общество суох этэ. Онон аны туран туох дьэ Мишаттан биллэн туран туох айылҕаттан эмиэ талааннаах били басистарга туох диэн баар. Бас гитара музыка музыкаҥа общынан туох диэн баар пульсация диэн. Пульсация улаата ритмы тутуу. Оннук маннык үчүгдүк чувствуйдааһын те олох четко тутуу ол особенно барабанщиктар уонна бас особенно бас гитаранаат Миша ону айылҕаттан оннук талааннаах дии оннук дьоҕурдаах пульсация уонна музыкальнай да өттүнэн барытынан туох баа буолла уонна туохтук творческий диэн айымньылаахтык сыһыаннаһар. Манан ман хайда оонньуу хоһой, манны маннык гыныа хоһой, маннык гыныа хоһой, маннык гыннахпына хайда буолар итирдик. Ошо музыкада өттүнэн барбыта буоллар улахан артыыс буолуон сөп. Музыкада өттүнэн барбыта профессионал. Аны ити спортна дьарыктанаргар мэһэйдэтэр этэ дуо? Тоҕо дэтэр ийэтэ утарар эбит дии. Ону ийэ кэпсиир этэ дуо? Суох, ол хаҥына били чырааҥҥы үлэлиир буоллахпына күрэхтэһиитэ суох буоллааччы. Баҕар ол ханнык эмэ выпускын бириэмэтигэр ханнык эмэ кыра күрэхтэһиигэ сылдьара буолуо, ону өйдөөппүн мин. Онтон дьэ ол кэнники били уурайдахпыт тиһэттион сэттэ сыллаахха уурайабыт. Дьоммутун дөмө армиялан ииннээннэр, туохтааннар аҕыйах баайы буолан хаалбыт онтон тебе тохтуоххайын диэн буолар. Мин буоллаҕына үөрэниэхпин наада диэн музыкальнай училищеҕа киирэбин. Миша буола дьэ ол Хабаровскайга барар. Хабаровскайга барар. Онтон дьэ ол мин бүтэрим. Мира Кирилловна идиба даади. Чораннары тохтотон мен. Тет сыл буолан баран эмиэ үөрэппитин бүтэрэн баран эмиэ мустабыт. Мустаммыт уже иккис улахан иккис состав диэн буолан туохха барабыт. Эмиэ Москва эмиэ программа оҥоро барабыт. Миша буоллаҕына уже кэлэн үөрэҕин бүтэрэн куоракка дии ушмҥа Спортивнай тэрийээччи. Онно туох хивээспитин хайда олох быспаппыт. Биир биир сыл биһи Мишелаахха дьиэлэригэр просто олорбуппут, кыстаабыппыт. Дьиэ. Биһи олохоҥо биһи дьороннорго вообще дьиэлээх киһи диэн суох. Төрүкү. Ол иһин онон манан дьэ билэр дьоммутунаан ханнык аны туран маннык куортамнааһын диэн суох. Оччолорго суох. Төрүкүтүк төрүкү суох. Ол иһин дьоннук аймахтарбыт сорох күн олорон сорох күн. Дьэ өссөргө бардахпытына хуу диибит. Оннук олорон биһи аны туран ити кэргэннэлэбин Татьяна Компудоевалыын ыал буолан Чурапчы. Онон буоллаҕына бэйэ ханнык аймахпытынан барар кыах эмиэ суох буолла. Мишлаахпытыгар тиийэбит. Мишлаах туга диэн кыракый кыстаахтар Устиния. Дьэ оҕону биһи оҕо курдук эмиэ көрөр бары. Ол онно наһаа үчүгэй олорбуппут. Миша на 16 олорбуккут бытта. Ким икки хостоох. Чиряева улу. Чиряева. Чиряева. Чиряева олорбут. Наһаа үчүгэй олорбут. Отон итэтиллэрин курдук Миша кырдьык. Олус туох культурнай сэмэй уонна эйэҕэс эйэҕэс Доҕордуров диэн фамилия Говорящая фамилия баар. Аны туран туохтубут кинилэргэ кэлэбит. Дьон гастроль быһыгар тиийэн Эн туома бырааһынньыктарга сылдьабыт хайыбыт. Аны туран ол иккис сылын эмиэ хэттэн бэһискэ эмиэ эмиэ онно кэлэммит эмиэ Чурапчыга эмиэ кэлэммит эмиэ туох саҥа программа оҥоробут. Эмиэ ол дьиэҕэ. Уже атын уолаттар бааллар били Данилов Степа Васильев Баһылай Степанов. Онно буоллаҕына биир күһүн дьэ бу Танялаах тиийэн кэлэллэр арай. Кыргыттара ким ийэлэрэ Маайа. Кэлэллэр биһи буолла били уолаттар буолуммут дьэ ол хаһаайыстыба ас туохтабыл хаҥана аны туран ас олох кырыымчык. Мен тугу да булбаккын то маҕаһыыҥҥа килиэп баар уонна балык консервалар бааллар ханнык эрэ бүттэ. Туохтаһуох. Ону биһиттэн остолобуойга иһин дьэ Манна кэлэммит чэйэһэбит. Арай дьэ кэллилэр Тааньалаах бу Маня, Мария, Маайа кэллилэр да дьиэлэрин дьиэбит тохто үчүгэй да үчүгэй буолан хааллар ас баай ас баай буолан арай хантан эрэ иһин туох ас бар Дьону ону онно мин хаппытым дьахталлар диэн кырдьык олох да атын атын дьон хантан эрэ туох да суоҕа Ликиннэр булаллар. Георгий Григорьевич махтал ha биһиэхэ эрийдилэ. Наһаа бу чаас устата олус элбэх эрийэ турар биири ылыахха һэ. Дьэрэ, алло. Наушниканы кэтэн эрэ. Алло, Николай Здорово. Нерэ? А бу Осипов Данилович. Ага. Горнайтан. Э, Анатолий Гаврильевич эрийдин да? Аха, дьэрэ, олох кылгастык, олох кылгастык биир мүнүүтэ иһигэр, дьэрэ. Аха. Үтүө күннэн. Бу Горнайтан Горнайтан таҕыстым. Мин биэн үс сыл 64 сылтан бу 2005 сылга диэри Азияканы либер дьэ кэлбит ветераммын. Дальнай Востокка бу Александр кытта, Альбина Поисеевна кытта бииргэ оонньообутум. Хахабыт сен чиэн честнокутун шааппыт. Онон бу бүгүҥҥү передача бу отурара наһаа биһиэхэ чугас, наһаа өйдүүбүт. Оттон Чурапчы үтүөтэ Чурапчы томторуттан бу Саха сирин остуолун тииҥҥэ таххан кэлбитэ диэри бу хымыйа буолбатах. Онон бу Чурапчы улууһа, Чурапчы тииҥҥэ бу инники көлүөнэ тииҥ сисэр олус улахан үтүөлээхтэр. Онон мин бу бииргэ алтыспыт атастарбын Станиславы кытта, Александры кытта, Михаилы кытта элбэхтик сылдьан, Чурапчыга элбэхтик күрэхтэһэн, кинилэргэ хонон, кинилэр ийэлэрин аһын аһаан, бу Александр уонна Михаил биһи хоноһолорбут. Бу Георгий Сергучев биһи хоноһобут олорор. Эдэр сылдьан күллэҕэ дириэктэрдии сылдьан чураан саамны кэлэн дьыбыта. Онон бу биэрии геройдарын Шишигина Холой Мира университекка үлэлиир диэн Горнай улуус Дьокуускай куорат матчы көтүлэн тэрийсиигэ улаханнык үлэлэспитэ. Онон олох үчүгэй сибээстээх Махтал. Анатолий Гаврильевич, бириэмэбит аха бүтэрэ кэллэ. Махтал, аха, үтүө тылларын иһин. Аха, сөп. Ити би Анатолий Гаврильевич Осипов эрийдэ. Уонна миэхэ эмиэ маннык ыыппыттара дии. Бу саха тиэниһэ сайдарыгар Чурапчы Томторо стартовай сир буолбута туох диэбит Чурап Саха сиригэр биир бастакы саҕалааччылар доҕордуураптар буолаллар. Ону аан бастаан Дальнай Востока суолу тэлбиттэрэ. Онтон Россия күрэхтэһиилэрэ кэлбиттэрэ диэбит. Аха. Аха. Альбина Никитина кыратык хитэрэн биэр. Доҕордуураптар бу Хака сиригэр тенниһи теннис сайдыытыгар улахан кылааттаахтар диэн ону 2026 сыллаахха биһиги Сахабыт сиригэр теннис сайдыбыта 70 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Аха. Били 56 сыллаахха бастакы буолбута диэтим дии. Ити биирэ, иккиһинэн буола бү күннээххэ туох ситиһиилээхпитий бу кинилэр олохтообут тэниппит теннистэригэр диэн хахалартан билигин үс спорт маастара. Бэйэбит Чурапчы институтугар үөрэнэн иҥэн хайаан эти Румянцев, ити Сабарайкин, Кылабыһап уонна биир кэлии Ли диэн онон түөрт спорт маастара бүгүн күннээххэ республика чемпионатын ыыта кытта сылдьаллар. Аны федерация биир хаамай кылаабынай хаҥа федерация хитиһиитэ диэн Россия Федерациятын кытта кэпсэһэн, мэрияны кытта кэпсэтэн специально теннис залын 12 остуоллаах теннис залын Дьокуускайга тутуоххайын диэн кэпсэтии ситиһилиннэ. Татьяна Михайловна, бу сотору хүрбэһис төгүлүн дии. Хүрбэһис төгүлүн дии бырааттыы доҕордуураптар күрэхтэһиилэрэ буолар. Ити туһунан кыл кылгастык. Отун Сүрбэһис сылын бу аан бастаан Александр нар тэрийэн ыытар этэ, то били бүгүн быһырыга сүрбэһис буолан бу Дьокуускайга буолар буолла. Онон биһиэттэн Хас дьыллаатай? 19-тан сүрбэ сүрбэ биир диэн. Күрэхтэһиини кэлэн көрүн 50 лет победы буолар. Ахсынньы 19 күнүттэн хааланар дии. Үс күн. Бырааттыы доҕордуураптар үбүлүөйдээх күрэхтэһиилэрэ буолар. Бу бириэмэ бүтэрэ олох аҕыйах күндэ хаалла. Онон ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал. Наһаа элбэх мин санаабар олус элбэҕи биллилэр быһалаах. Бу быраатты доҕордуур. Ото уруккутта истэбит истэбит дии. Ото бу ымпыгын чымпыгын дьэ биллэхпит маны олорон кинилэри алтыспыт үөрэннээхтэрэ кэлэн кэпсээбиккитигэр барҕа махтал. Өссө даҕаны оттон маннык интэриэһинэй биэриилэр биэриилэри таһаара туруохпут. Сөп. Уонна оттон бу күрэхтэһиигит этэҥҥэ аастын. Уонна туох баар бу тиэниһи сөбүлээччилэри, остуол тенниһин сөбүлээччилэри, сэҥээрээччилэри дьэ ахсынньы 19 күнүгэр Кыайыы Бион сыла спорт дыбарыһыгар ыҥырабыт. Чөл доруобай буолун уонна оттон аныскы эфиргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥырыахпыт. Аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.